Zoo siab txais tos txhua leej txhua tus los rau Nrhiav Kev Vam Meej page. Nyob rau qhov video ntawm no kuv kuj yuav muaj ib nqe lus ntawm no coj los faib rau peb txhua leej txhua tus thiab. Muaj ib tug mab has xej thim nws tau hais tseg hais tias, qhov uas koj pom kuv xam lev, qhov uas koj pom kuv muaj nyiaj nplua nuj ntawm no nws tsuas yog 10 percent ntawm kuv lub neej xwb. Tiam sis 90 percent uas koj tsis pom ntawd yog kev mub maj ntaj cai, yog kev uas kuv ntsib ub pab xaj, kuv ntsib qhuam loob lias, kuv keb npa has los tas li. Txhawm rau qhov kom qhia rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias tsis muaj ib yam dab tsi uas peb yuav tau los yam yooj yooj yim. Hnub no peb pom lawv muaj nyiaj nplua nuj, peb pom lawv tsav tsheb zoo zoo, peb pom lawv nyob luag ntxhi, yuav rau peb xav hais tias ua li cas lawv yuav tau lub neej zoo luaj, ua cas lawv yuav tau txhua tsav txhua yam los yam yooj yooj yim xwb. Thaum peb pom lawv zoo li ntawd lawm peb kuj xav muaj lub neej zoo yam li lawv thiab. Tiam sis thaum peb mus nqis tes ua qee tsav qee yam, txhawm rau qhov kom peb mus txog peb txoj kev npau suav, peb txoj kev ntshaw, peb lub hom phiaj, mas peb yuav ntsib ub pab xaj, peb yuav ntsib npa has ntau ntau tsav ntau yam, xws li raug neeg hais, neeg thuam, neeg cem, ua rau muaj npa has, muaj ub pab xaj ntau ntau tsav ntau yam. Vim tiag tiag lawm peb yeej tsis tau pom txog qhov npa has uas txhua tus uas peb pom lawv tau lub neej zoo zoo ntawd, peb tsuas pom thaum lawv xam lev xwb. Tiam sis txhua txhua tus mab has xej thim uas lawv yuav dhau los ua neeg muaj nyiaj nplua nuj, lawv yeej tsis tau dhau los ua neeg muaj nyiaj nplua nuj de npas ees, yeej tsis tau dhau ua neeg muaj nyiaj nplua nuj nais xuab kham khwm li. Lawv txhua leej txhua tus yeej dhau los ntawm kev tiv kev txom nyem, keb npa has, ntsib ub pab xaj, ntsib qhuam loob lias los tas li. Tiam sis vim lawv tsis loob lawm, lawv yeej nrhiav txhua txhua lub tswv yim los kom keb tau npa has kom hla dhau mus. Hnub no koj thiab kuv peb ntsib npa has vim yog peb tsis paub hais tias peb tsis paub, vim peb tsis paub hais tias peb tsis paub qee tsav qee yam. Yog thaum peb nrhiav tau hais tias peb tsis paub qhov twg peb kawm los ntxiv ces yuav rau peb hla dhau npa has ntawd mus. Yog thaum peb hla dhau npa has lawm ces peb yuav tsum mus txog qhuam xam lev thiab. Tab sis hnub no qhov peb mus tsis txog qhuam xam lev vim yog hais tias peb nyuam qhuav ua me me, peb nyuam qhuav ntsib npa has me me xwb, peb twb tsum, peb twb khiav rov qab lawm, peb twb loob lawm lawm, yog li ntawd peb thiaj tsis xam lev. Yog hais tias peb nyiam los saib txog paj vaj ntawm cov mab has xej thim, peb yuav paub tau hais tias lawv txhua leej txhua tus yeej dhau npa has los tsis yog tsawg, dhau ub pab xaj, ntsib qhuam loob lias los yam ntau tshaj plaws ua ntej lawv yuav los txog cus uas peb pom hais tias lawv yog mab has xej thim no. Thov kom peb txhua leej txhua tus tsis txhob xav hais tias txhua tsav txhua yam nws yooj yooj yim thiab txhua tsav txhua yam los nws kuj tsis nyuaj nyuaj thiab. Tiam sis peb tsis txhob loob lawm xwb. Yog thaum hais tias peb tsis loob lawm yuav tsum muaj ib hnub peb mus txog txoj xeeb ntxhais ua ke xwb. Thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, kuv yog Ntxoov, peb mam sib ntsib dua.